Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Къе чи студиядиз райондин образованидин хиле гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугвазвай муаллимар ва тербиячияр кӀватӀ хьанва. Къе чи кӀватӀ хьунни талукьарнава чна мукьвара кьиле фейи лезги чӀалан йикъаз. Чна куьн чи мугьманрихъ галаз танишарда. Тагирова Маржанат Жарулаевна, Кьулан СтӀалрин школадин дидед чӀаланни литературадин муаллим. Алисултанова Имара Жамалдиновна, ЦӀийи хуьруьн школадин гъвечӀи аялриз тарсар гузвай муаллим. Муталибова Минаят Абдулашимовна, Вини СтӀалрин школадин дидед чӀалан муаллим. Зи эрчӀи пата авазва Круглиева Тамила Бугадиновна, Чубарик аялрин бахчадин заведующий заместитель, методист. Межидова Гуьзел Алиевна, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин школадин муаллим, ва гьакӀни лезги чӀалан ассоциациядин муаллимрин председатель. Ва Рамазанова Дилара Алисултанова, Сийидрин хуьруьн школадин дидед чӀаланни литературадин муаллим. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу юлдашар, алатнаватӀани сувар, муаллимрин сувар квез мубарак хьуй, мад сеферда квехъ агалкьунар хьуй, куь кӀвалахдин къадир авай квез ученикар хьуй. Чи тема дидед чӀал я, чаз малум тирвал, кьуд лагьай йис я чи районда депутатрин собранидал къарар кьабулна 2012 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъ кьуд лагьай йис я чи районда и югъ къейдиз. Гьелбетда, вири чӀалара хьиз, чӀехи чӀалара хьизни, гъвечӀи чӀаларани вичин проблемаяр, гьял тунвай месэлаяр гзаф ава. Адакай гзаф чи яратмишзавай ксар, муаллимар, гьакӀни чи милливилел кьару инсанри къалабулух кваз ихтилатар ийизва. Месэлаяр гзаф ава. Идаз талукьарна гьар йисуз февралдин вацра ихьтин международный югъ къейд ийидайлани чи районда конференциярни тухузва и месэлайриз талукьарна. Къе нубатдин гьа ихьтин югъ алукӀнава, чун чи чӀалан месэлайрикай, гьялна кӀанзавай месэлайрикай, гьикӀ кӀвалах тухузватӀа, гьихьтин проблемаяр чи вилик кватӀа, къе чун рахан. За чи сифте гаф чи тежриба авай чи шаир муаллим Муталибова Минаят Абдулашимовнадиз гуда. Эхь, инал лагьайвал, кьуд йисан вилик чи райондин администрацияди къарар кьабулна, кьилди чи чӀалан, лезги чӀалан суварин югъ кьабулна 10 лагьай октябрь яз. Гьелбетда, и къарар кьабулунихъ вичин себебар ава. Вучиз лагьайтӀа, исятда алай аямда ихьтин гъвечӀи чӀалар, гъвечӀи халкьарин чӀалар квахьунин къурхулувал авайвиляй. Чи районда гьар йисуз тухузвай мярекатарикай гьамиша лугьузвайди я, авайди я. Заз лугьуз кӀанзавайди ам я хьи, и Дагъустандин вири чӀаларилай тафаватлу яз, чи чӀал, чи лезги чӀал дегь заманрилай авай, вичихъ гьукумат хьайи уьлкведин чӀал я. Эхь, виридаз малум я тарихда, къадим Кавказдин Албаниядин чӀал чи лезги чӀалан группайрик квай халкьарин чӀал тир. Гьадан гьакъиндай, атӀа дегь замандин грекрин алимри, философри, масанра ихьтин абур жагъизва чаз, гелер, къадим Кавказдин Албаниядин. Абурукай тарихда уже исятда гьатнава, кхьизва. И килигайла, лап мукьвал вахтара, 1996 лагьай йисуз, Египетда авай Синай дагълара авай килисада гьа Кавказ Албаниядин чӀалалди кхьенвай палимпсестар жагъанва. Ида лугьузва хьи, чи чӀал, мад сеферда тестикьарзава, чи чӀал къадим чӀал тирди. Гьавиляй и чи чӀала исятда авай месэлаяр, и проблемаяр хьун, ибур ихьтин ажайиб, ихьтин къариб кӀвалах я. Дегь заманрилай авай чӀал хуьз жезвач лагьайла, им са кӀус айиб кӀвалах жезва чи халкьдиз. Гьа и чи къадим уьлкве гагь арабар атана, гагь персер атана, гагь туьрквер атана, гьа уьлквени кваз чукӀурна. ЯтӀани чи чӀехи бубайри гьа чӀал хвена, гьа чӀал къенин къалди чал агакьарнава, гьа чӀалаз гьабур вафалу хьана, са ихьтин абурувайни, душманривайни, Са дявейривайни, са азабривай, азиятривайни абур муьтӀуьгъариз хьанач. Гьабуру чпин культурадин, илимдин гьахьтин авай памятникар, затӀар гьабурувай чинеба хуьз алакьна. Вучиз лагьайтӀа атай душманри гьарда сифтени-сифте халкь квахьун патал гьа культурадиз, милли къанажагъдиз таъсирзавайди я, гьабур тергиз алахъзавайди я, гьабур рикӀелай алудиз алахъзавайди я халкьарин. ЯтӀани чи чӀехи бубайри, ата-бубайри, улу бубайри абур вири хвена, чал агакьарна. А гила лагьайтӀа акси яз, гила адет хьанва урусдалди рахун. Ам гьикӀ лагьай гаф я, чна, значит, гьикӀ жезва, чна чи бубайри авур кӀвалахар маса гузва лагьай чӀал я. Анжах квехъ маса гузватӀа кьил акъатзавач. Вучиз лезги кӀвалера, лезги хуьрера лезги чӀалалди рахазвай туш? Вучиз абуруз 11 йисуз кӀелай бязи аялар жезва, гьанал алай 10 гьарф чир тахьана. Ихьтин месэлайрик чак гьелбетда къалабулух кутазва. Гьайиф хьи, диде-бубайри и крариз фикир гузвач. Я гьабуру чпин аялрихъ галаз гьикьван лугьузватӀани, инал мектебра ийизвай кӀвалахрикай зи коллегаяр рахада, гьикьван ихьтин ихтилатар ийизватӀани, гьикьван чи районда, Дагъустанда, уьлкведа физватӀани ихьтин мярекатар, гьа кӀвалахриз фикир гузвач. Генани исятда алай вахтунда гьа куьгьне тарихар рикӀел хкиз, гьабур раиж ийизва, тарихдикай жуван халкьдин, жуван уьлкведин, къадим уьлкведин тарихар кхьенва, культура рикӀел хкизва, гьахьтин жагъанвай абур памятникар дуьздал акъудзава, ашкара ийизва. И куьгьне адетар рикӀел хкиз ингье аялрин бахчайри, школайри ихьтин мярекатар къалурзава телевизорда, конференцияр тухузва районда. ЯтӀани и кӀвалахри артух ихьтин хийир гьабурукай жезвач, лезгидалди рахан тийизвайвиляй. За са кьве мисал гъиз кӀанзава, гьикӀ пата авай лезги чӀал чин тийизвай ксари лезги чӀалар чирзаватӀа. Чаз малум я, Урусатдин шегьерра авай лезгияр яшамиш жезвай, ну, гьелбет, исятда лезгияр гьарна-гьарна авазва. Гьабуру гьана ихьтин воскресный школаяр лугьузва. Гьяд юкъуз чеб кӀвалера авайла, чпин аялриз лезгидалди кӀелиз, кхьиз, рахаз, лезги кьуьлер ийиз, лезги адетар чирзава. Заз инал лугьуз кӀанзава, эхиримжи вахтара, йикъара зал ига ктаб агакьнавай. Терани Оруджева лугьудай чи лезги шаир дишегьлидин, Москвада яшамиш жезвай. Вич ама Азербайжан патан Пирал хуьряй я, Къусар райондин, ери-бине. Сифте гьада азербайжан чӀалал кхьена шиирар. Ахпа ада урус чӀалал кхьиз хьана Москвадиз акъатайла. Ахпани ада, килиг, гьам гьихьтин вичин халкьдин, вичин ватандихъ ялзавай кас ятӀа, ада вичиз гьана лезги чӀалалди гьа гьахьтин гьяд йикъан школайра лезги чӀалалди гьарфар чирна, лезги чӀал чирна, гила ада ингье ихьтин кьве чӀалалди кхьенвай, лезги ва урус чӀалалди кхьенвай ктаб акъуднава Москвада. Вот ихьтин гьар са лезги ятӀа, эгер лезги иви квайди ятӀа, гьа гьакӀ жуван чӀал хвена кӀанда. Са мисал заз мад гъиз кӀанзава, чи виридаз истеклу, рагьметлу артист, Дагъустандин халкьдин артистка Дурия Рагьимова. Гьамни Дагъустандиз хтайла, Махачкъаладиз кӀвалахиз, радиодиз хтай вахтунда, лезги гьарфар садни чин тийизвайда, рагьметлу чи Шагьэмир Мурадовавай вичиз лезги гьарфар чирна, лезги чӀал чирна. А исятда чна ахпа ийизвач. Гьа касди, гьа рагьметлуда, са гъалатӀни квачиз лезгидал кхьинар ийидай, чи арада ихьтин чарарин алакъаяр авай тир, са гъалатӀни квачиз гьада кхьидай. Им гьикӀ лагьай чӀал я? Лезги иви, лезги патриот хьана кӀанда, ватанперес хьана кӀанда жуван халкьдин, жуван чӀалан, вучиз диде сад я, ватанни сад я чахъ авай, чахъ, абур чна хкязавай туш масад, чӀални, гьа чӀални чахъ авай сад я. Гьам чна хвена кӀанда. Гьам чна несилрал къвезмай агакьарна кӀанда. ТахьайтӀа чаз лугьуда хьи, жуван чӀал хуьз тахьай, миллет квадарай инсанар. Ну, ахьтин тӀвар чал атана кӀанзавачир чаз. Зи тӀалабун я кӀвалера лезгидалди рахун, аялриз чӀал чирун. Дугъриданни, Миная Четинза, куьне гьахъ лугьузва, чи чӀал хуьна исятда Урусатда яшамиш жезвай чи ватанэгьлийри вилик жергейра ава, гьабуру гзаф кӀвалахар тухузва чпи аялриз жуван дидед чӀал чириз. Алай вахтунда и чӀал хуьнин четин месэла чи Дагъустанда жуван чилерал яшамиш жезвай чи вилик, чи диде-бубайрин вилик квазва, гьакӀ куь муаллимрин виликни квазва. Маржана Жаруллаевна, куьне вад лагьай классда тарсар гузва, квез аквазва аялрин рахунар, луькӀуьнар, перемендиз экъечӀайла абур гьикӀ рахазватӀа, вири рахаз урус чӀалал. Идахъ галаз са жуьре гьукуматдин стандартрани дегишвилер тунва, исятда кьабулна пуд лагьай жуьре стандартдин. И кӀвалах уьмуьрдиз гьикӀ кьиле тухузва, аялри ва муаллимри и кӀвалахар гьикӀ кьабулна, санлай къачурла, и кӀвалах физвай гьалдикай ихтилат авун кӀанзава. Кьвед лагьай ФГОС-дин, кьвед лагьай несилдин ФГОС-дин программайрилай чун исятда пуд лагьай несилдин программайрал элячӀнава. Лугьуз кӀанзава хьи заз, гьабурухъ галаз чи ктабарни дегиш хьанва санал. Чун шад жедай кӀвалах ам я хьи, гьа и вад лагьай классдиз акъатай аялриз цӀийи ктабарни хьанва. Куьгьне ктабрай тухудайвал амач, чаз акъатнава ктабар. За сифтени-сифте чухсагъул лугьуз кӀанзава ктабрин авторриз. Ингье адаз лезги литературадай ктаб Акимов Къурбан Халиковичаз ва Акимова Сабина Курбановнадин ктаб ва лезги чӀалан ктабни вад лагьай классдин авторар язва хьи чи Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович ва Ферзалиев Куругъли Низамиевич. Заз и ксариз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи муаллимрин патай, аялрин патай, вучиз лагьайтӀа и ктабар гзаф хъсан метлеблу, хъсан материал лап регьятдиз, гъавурда кьадай, аялриз ашкъи, гьевес акатдай чӀалалди кхьенва. Ишлемишнавай материал вири гъавурда кьадай аялриз, хъсандиз, виликди, аялар виликди фидай кӀвалах гзаф ава ина. ЧӀал чирунин патахъай иллаки. Ва заз гила лугьуз кӀанзава хьи, чаз программаяр я бинедаллаз, чна тухвана кӀанзава аялар, чна гьазурна кӀанзава хъсан савадлу, хъсан рахаз жедай аялар, жезмай кьван чпин чӀала, урус чӀалан са гафни ишлемиш тавуна, жезмай кьван зун алахъзава тарсара вад лагьай классдин, гьабуру чпин чӀала са гафни ишлемиш тавун паталди. И вад лагьай классдиз фенва сифтени-сифте ктабар хтайла, чна сад лагьай тарсуна за кӀвалах тухвана аялрихъ галаз кхьинрин, квез гьикӀ аквазва, аялар, и ктабар. ГьикӀ акуна, винел патал акунриз килигна, аялри ахъайна килигзава, аквазва гзаф шикилар ава, гуьрчегарнава ктаб, гуьрчег ктаб я, винелай башламишна, гьар са кӀвалахдихъ гзаф чӀал гегьеншарунин кӀвалахриз гзаф фикир ганва, им лагьай гаф я чӀал мадни вилик тухун, мадни абуруз куьмек жезва аялриз чӀалан патахъай, чӀал гегьеншарунин кӀвалахар гзаф хьайила, аялрин гафарин кӀватӀал, гафарин манаяр ачухарун паталди и кӀвалахдини гзаф куьмек ийизва. Ва за и кӀвалахда мадни гила и шикилриз килигайла, аялри чпин шикиларни чӀугвазва, генани вигелмиш жезва абуруз ина чӀугунвай шикилар, ва и кӀвалахдиз фикир гайила, аялри чпини чӀал гегьеншарунин кӀвалахдай гзаф кӀвалах тухванва. Ина, месела, за аялри чпи чӀугунвай шикиларни гвай зулун, исятда тӀебиатда зул я вахт, исятда йисан вахтарикай. И аялри чпини гьа и зул килигна, гьа и шикилри чпин чӀугваз алахъзава, гьар жуьредин шикилар гъил ачухарзава чпини. Мадни заз лугьуз кӀанзава, и цӀийиз акъатнавай ктабда чаз шартӀуналди кьабулнавай лишанар лезги чӀалан ктабда. Гзаф бегенмиш хьана им аялризни, чнани кӀвалахдикай чун рахунва тарсара. Гьа инани вири яратмишунин кӀвалах. Виликан ктабрилай тафаватлу яз, и ктабра чаз эхирда ктабдин ганва гафарган, чи дидай гафарин манаяр ачухарнава ина. ЯтӀани чна тарсара генани словардин кӀвалахдиз, и гафарин манаяр ачухаруниз фикир гузва генани, тетрадар аялри кьилди кьазва. Ина ганвай гафаргандикай бес жезвач, вири гафар гьана чаз жагъин тийизвай вахтарни жезва. Ахпа ингье жува-жув ахтармишун, ина ганвай халкьдин сивин яратмишунар, вири ихьтин лишанралди вири къалурнава. Виликан куьгьне ктабра чаз ганвай тир, ганвай ада чна материалда чирдай шейэр гзаф авай. Месела, тарифриз гзаф фикир ганвай, чирна кӀанзавай гзаф авай. Исятда ина чаз къалурнава чирна кӀанзавайди вичин сергьятар ава, чирна кӀанзавай кӀвалахдин са предложение тӀимил ава, аялриз гъавурда кьадай чӀалалди кхьенва, тӀимил ава, аялар гьасятда гъавурда кьазва гьадан ва чиризни регьят жезва. Гьакимият чаз и кӀвалахдиз, гьакимият чаз мадни чна гьихьтин кӀвалахар тухузва лагьайтӀа тарсара, и шикилрин кӀвалахдилай гъейри, гьабуруз чна гьакӀни аялри гъил ачухарун паталди, и лезги литературада чна ам, литературадин кӀвалахризни фикир гайила, анжах чаз ина ктабдин материалдиз килигайла, чаз сятерикай бес жезвай туш, гьафтеда ганвай са тарсуна чун и кӀвалахриз виридаз агакьзавач, гьакимиятдиз виликди физва. Аялриз жуваз жув ахтармишзавай кӀвалах гзаф бегенмиш хьанва. Аялри и кӀвалах муькуь ктабра авачир, куьгьне ктабра. И цӀийи ФГОС-рин ктабрихъ галаз пуд лагьай несилдин и кӀвалахдизни фикир ганва. Гьар аялди жуваз жув ахтармишна кӀанзава. Им сад, кьвед лагьайди, чеб ахтармишун паталди ина гьар са темадин гуьгъуьнлай ганва тестер. Ва и тестдин жаваб, пуд жавабдикай, кьуд жавабдикай аялри чпи дуьз жаваб хкяна кӀанзава. Ахпа гьар са ам пай башламиш жедайла, ина ганва, месела, халкьдин мецин эсерар. Вуч рикӀел хкана кӀандатӀа, вуч чир хьана кӀандатӀа, чирвилер квяй къачуна кӀандатӀа. Ибурни аялри ибур рикӀел хкизва, вилик атай шейэр чпиз, вучар атанватӀа вилик галай классра, гъвечӀи классра атай шейэрни рикӀел хкизва. Им аялри мад сеферда абурун, яни аялрин чӀал, аялрин ийизвай кӀвалах виликди физва, абуруз генани чи чӀалакай мадни чӀал кӀанарзава, чӀал кӀан хьуниз и ктабрай мадни абурун фикирар гегьеншзава. Заз генани элкъвена лугьуз кӀанзава и менфят къачуна кӀвалахдикай, аялриз, вири диде-бубайризни, и вад лагьай классда акъатзавай аялриз, и гъвечӀи классра, генани гъвечӀи классра тарс гузвай муаллимриз, чал атанвайди вад лагьай класс, абуруз са тӀимил кьван четин жезва, чнани гьа кӀвалахдиз фикир гузвайди я. Сифте цӀийи муаллимдихъ, цӀийи кӀвалахдихъ вердиш жедалди са хейлин вахт жезвайди я. Фикир гун, тарсара гьабурухъ галаз генани лезги чӀалаз гзаф фикир гана, чӀалалди рахун, маса урус чӀалан гафар тӀимил ишлемишун, жуван хайи чӀалаз фикир гана, гьадахъ галаз са тӀимил кьван алакъаяр, самбар хвена, диде-бубайрихъ галаз кӀвалах, алакъа тухвана, кӀвалах генани артухарна кӀанда чна. Гуьзел Алиевна, куь ассоциациядин, лезги чӀалан муаллимрин ассоциациядин председатель яз са шумуд йис я. Квез и кӀвалахар виридалай хъсан чизва. Куь гьакӀни тежрибадин патахъайни квез еке тежриба ава. ЦӀийи программаяр кьабулна, цӀийи ктабар кьабулна. И ктабар бес кьадарда авани, вири школайрал агакьнавани ва гьабурун бинедалла цӀийи программаяр, гьабур гьикӀ ишлемишзава, гьихьтин дегишвилер ава, инал Маржана Жаруллаевнади лагьанвай ихтилатар заз куьне давамар хъувун кӀанзава. 2021 лагьай йисуз чи ФГОС-дин кьвед лагьай несилдин программадилай чун элячӀна атанва цӀийи программадал. ФГОС-дин пуд лагьай несилдин программа я гьам. А школайра ам 2022 лагьай йисан сентябрдилай чна гьадал амал ийизва, гьа программадал чна гьада кӀелзава. Алай вахтунда вад лагьай классни атанва гьа программадал, и агъадай атанва сад лагьай классни. Гила и кар фикирда кьуна, чаз цӀийи ктабарни атанва вад лагьай класс патал, инал ихтилатарни хьана. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава и ктабрин патахъай са гаф артух. Ктабар акунин къене, мана-метлебдин жигьетдай, вичин аялрин фикирдиз килигайла, лап метлеблубур, лап менфят къачуз жедайбур, гьа чӀал хуьнин карда еке ихьтин вичин кар алай ктабар хьанва и ктабар. Ктаб сифтени-сифте башламиш жезва Майрудин Бахановичан гафарилай: гьич рикӀелай алатдач сифте акур цуьквер лугьудай гафарилай. И гафуни неинки аялдик, чӀехибурукни руьгь кутазва. Сифте акур цуьквер лагьайла, и кӀелай вахтунда муаллимди вичин гьисс кваз и гафар кӀелай вахтунда аялдин фикирзава, яраб адаз вичиз гьи цуьквер акур тир жал. Ихтилат физва нуькӀревилер, урусдалди лугьуз абуруз синеглазки. Гьабур лап иер гуьрчег, ихьтин назик цуьквер я. ГьакӀ вахтунда сифтени-сифте и ктабди вичел желб ийизва аялрин фикир. Мана-метлебдин жигьетдай лагьайла, куьрелди акъваз ийизва, ина гзаф ганва тапшуругъар, аялри фикир чпи кӀвалахна кӀандай, чпи гьана жавабар жагъурна кӀандай, мис кӀалар ава гьана, тамамардай тапшуругъар ава. Ахпа мадни заз бегенмиш хьана, аялди вичи вич ахтармишдай тапшуругъар ава. Аялди вичи эцигзава суал, вичи вичиз жавабни гузва, вичи вичиз къиметни гузва. И карди аялди кӀвалахиз тазва кьилди, ктабдикай къакъатнани. И пуд лагьай несилдин программадин чӀехи тӀалабун я, исятда алай вахтунда аял вичиз авай чирвилер гваз патаз фейи вахтунда, гьа чирвилерикай менфят къачуз алакьун. Гьада гьабурукай менфят къачун ва къецепата маса ихьтин хилерайни вичиз чирвал артухарун. И кӀвалахрал чи аялар машгъул я ва гьакӀни гьадакай менфятни къачудайдак за умуд кутазва, акъадарна аялар, кӀелиз фенвай аялрини гьабурун ихтилатрай, гьабурун гафарай аквазва, гьанани гьабуруз гьадакай менфят ава алай девирда. Заз гила акъвазиз кӀанзава, и ктабар хъсанбур хьуниз килигна, гьа и ктабриз килигай, чна и рабочий программаяр я, гьабурни тешкилнава, туькӀуьрнава. И программа вич ибарат я кьуд паюникай. Сад лагьай пай язва гъавурда твадай чар. Яни урусдалди пояснительная записка лугьузва адаз. Кьвед лагьайди, куьрелди чна къалурзава учебный программадин вичин метлеб, мана-метлеб, сятерин кьадар, гьикӀ гьам кьиле фена кӀанзаватӀа. Пуд лагьайдини алакьунар ва вердишвилер. Аялдилай вуч алакьна кӀандатӀа, и вичин вад лагьай классдин курс куьтягьдалди вуч алакьна кӀанда ва гьадак гьихьтин вердишвилер акатна кӀандатӀа. Вичин и программадилай къецяй. Им чи пуд лагьай пункт я, и кьуд лагьайдини вичин язва тематическое планирование, яни темайрин план. Чна за гьакӀ кхьенва, темайрин план. И темайрин план идалай вилик икӀ тешкилзавай тушир. Исятда им ругуд графадикай ибарат я. Сад лагьай графада за къалурнава кьиляй-кьилиз, и вичин шумуд чаз, и вад лагьай классдин лезги чӀалаз кьве-кьве сят са гьафтеда гайила, ам йисан къене жезва 78 сят. 78 сят заз эхирдай аквадайвал, сад лагьай графада за эцигзава гьабурун цифраяр, рекъемар. Кьвед лагьайди, им вири вахтара са гафари тӀалабун, истемишун сад я, тарсунин мана. Тарсуна гьи тема гузва, вуч гузва, гьи къайдада муаллимди эцигнаватӀа, гьа тема къалурзава. А пуд лагьай графада къалурзава кьадар. За гила вучизва, тема чӀехиди я, существительный. Гьадаз гузва 4 сят. За 4 сят къалурзава графада. Гьадалай агъуз гьабур куьрелди, за гьабур чара ийизва. Кьуд темадиз чара ийизва. Къвезва гила гьадалай гуьгъуьниз синтаксис. Синтаксисдиз къвезва, например, 14 сят. Гьа 14 сят гьадалай гуьгъуьниз чара ийизва муаллимдиз регьят жедайвал. И вири муаллимриз чешне патал. Гила идан къвалал чаз къвезва пуд лагьай графа. Им тербиядин программадин модуль, школьный урок, гьадай менфят къачузва. За гила ина вири сифтедай план, планда зи расписаниедиз килигна, календардин куьмекдалди эцигзава вири тарсар, гьи йикъарал къвезватӀа, гьи вацран. Къачун кӀанда чна 1 лагьай сентябрь. Гила 1 лагьай сентябрдиз за фагьумзава и школьный урок модульда за вуч авун кӀанзаватӀа. Гьелбетда, виридаз малум тирвал чирвилерин югъ я, гьадакай менфят къачузва, гьадакай ихтилатизва, ахпа физва жуван тарс. Мад ава чаз 3 лагьай сентябрдиз терроризмдиз акси хьун. Им туьш жезва зи расписаниедал. Туьш хьайи вахтунда, гьелбетда, за гьадаз фикир гузва. Са гафуналди, вири и сятер къалурнава числойрал, гьадаз мукьва сад хьиз туьш жедач. Мумкин я са йикъа гуьгъуьна тун сувар. Гьа вилик хкана мукьва жезвайди, гьадакай за суьгьбет ийизва, гьам за къалурна и графада. Гила эхирдай план лагьайла гуьгъуьниз ругуд лагьай графадани фактически лугьуз урусдал, факт я ман гьам. Якъин чавай гьа и графа кьилиз акъудиз хьанани хьаначни? ХьайитӀа хьанва. Чаз гила чалай аслу тушиз, чавай гьа тарс масанал дегиш хьун мумкин я. Мумкин яз хьана хьайитӀа, за инал сад лагьай чкадал эцигнава ахцигун. Значит, и тема туьш хьана. Имни туьш хьана, муькуь туьш хьанач. Гьа туьш хьайи чкадал За гьам къалурзава стрелкадал, я тахьайтӀа гьи къайдада хьайитӀани, гьам туьш хьана, чна маса числодиз тухвана. Ахпа са ихьтин важиблу шей за квез лугьун, азиз муаллимар, азиз юлдашар. И исятда чи ФГОС-дин пуд лагьай несилдин программадин тӀалабунриз килигайла, и чи туькӀуьрнавай программадин темаяр дегишардай ихтияр авач. Иллаки вилик дегишарзавай тир. И тема атӀадал дегишар жеда кьван лагьана дегишарзавай. Гила гьадак хкуьрдай ихтияр авач. Им рабочий программада гьатнани гьа тема, гьам гьана амукьда. Чавай жедай са кӀвалах я, гьа тема виликни тухуз жезва, кьулухъни тухуз жезва, ну михьиз гьам акъуддай, дегишардай ихтияр авач. Им чи программади, гьа икӀ чаз авазва литературадай программа, гьакӀ авазва чаз куьрелди языкдай, им гила са къайда я, виридан тӀалабун я, гьа и къайдада хьун, и чешнеяр вири муаллимрив гва, чи райондин ассоциациядин лезги чӀалан муаллимри саки виридаз гьа ихьтин программаяр ава исятда. Чухсагъул, Гуьзел Алиевна, чаз чизва, Нариман Шамсудинович чи райондин кьил тир вахтунда куь ассоциациядик акатзавай вири муаллимриз ганвай тир тапшуругъар, ахтармишзавай бязи месэлаяр ганвай тир, заз чиз, гьабурни и ктабар кӀватӀдайла бинеламиш хьана ишлемишнава. Тушни? И ктабрикай, исятда акъуднавай ктабрикай, гьелбетда, авай ктабрикайни менфят къачуна, гьадал бинеламиш хьана эцигнавайди и ктабар. Гьа и кар фикирда кьуна, за исятда вад лагьай классрин аялрив ганвай чи муькуь куьгьне ктабар, вад лагьай классдин лезги чӀалан, гьабур за ахчунвач. Гьабурни тунва гьа са вахтунда. И ктабарни ганва гьа са вахтунда. Гьанани къвезва существительный инани. Ина са тӀимил кьван гуьрчегдиз, ачухдиз, икӀ гъавурда акьадай къайдада ава. Гьанани чирнакайни зиян авач. Инал куьне гайи суалдиз, чна райондин ихьтин муаллимрин ассоциациядик квай муаллимрин са кӀеретӀди кӀватӀ хьана, рикӀел алама жеда виридан, чна гьа куьгьне ктабар вири классра авай анализ авур тир. ГъалатӀ квай чка, ихьтин аялриз четин чкаяр, тапшуругъар гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, чна гьабур вири анализ авуна, ихьтин Нариман Шамсудиновичав вахкай тир. Гьелбетда, и ктабар акъуддайла, гьа чи чна авур ихьтин теклифар, чна къалурай гъалатӀ, затӀ-матӀ, ада фикирда кьун тавун тач. Гьавиляй и ктабар гзаф ихьтин кӀелиз, аялризни, муаллимдиз тарс гузни гзаф хуш къведай, гзаф ихьтин регьятдиз ганвай ктабар я. Гьелбетда, менфят къачун тавуна жедай туш, вучиз лагьайтӀа гьа вахтунда чна муаллимри еке кӀвалах тухванвай тир. Гьар классдин ктаб, чӀалан ктабни, литературадин ктабни чна анализ авур тир. Гьа, абур замечанияр вилив хуьн тавуна жедач. Са гаф заз мад лугьуз кӀанзава, и Пакизат Фатуллаевади акъуднавай ктабар ава. Муькуь «Лезги газетдин» редактор Мегьамед Ибрагьимова, Куругълиди, Ферзалиев Куругълиди акъуднавай пособияр, ихьтин шейэр абур ава. Ибур чи вири муаллимриз ва аялриз хьайитӀа, диде-бубайрин менфят къачуртӀа, гзаф хийир жедай шейэр тир. Гьайиф хьи, абур виридаз ихьтин авач, виридан гъилера. Имара Жамалдиновна, куь гъвечӀи аялрихъ галаз кӀвалахзавай кас я, квел гзаф кар алазва и чӀал кӀанарунин, чӀехи классра гьа кар давамарунин карда, заз чиз, гъвечӀи классрилай башламишзава. ГьикӀ я кӀвалах, четинзавани, чӀал чиз къвезвани, исятда акъатнавай ктабрикай менфят къачуз жезвани, гьи гьал ава? Ктабрикай менфят къачуз жезва, но къвезвай аялар чпиз чӀал чизвач. ГъвечӀи садикдай башламишна школадиз атайла, гьабур лезги гафарин, гьакӀан и бытовой ихтилатринни гъавурда авачиз къвезва. Лап четин жезва. Лезги чӀалал тарс тухуз четин жезва. Ава ктабарни чазни гьа ихьтин цӀийи ктабар акъуднавайди начальный классриз, программани лап хъсанди я. Гьадакай заз инал за ихтилатни ийиз кӀанда. Четинвал ава чӀалакай. Сифтегьан школади аялдин уьмуьрда важиблу чка кьазва. Ам школьникрин кӀелунрихъ ва чпин кӀвалах тешкилунихъ галаз алакъалу я. Гила заз пуд лагьай несилдин образовательный стандарт кьвед лагьайтӀа, квел тафаватлу ятӀа ва ана вуч артуханвилер аватӀа, гьадакай лугьуз кӀанзава тӀимил. ФГОС-дин кьвед лагьай несилдин программади вичин вилик школадин кӀвалах обществодин шартӀарихъ ва игьтияждихъ галаз кьадайвал, еридин жигьетдай цӀийи дережадихъ хкажун мурад-метлеб яз эцигнавай. Сифтегьан школа ана гудай вири чирвилерин мягькем дибдиз элкъуьрнавай. Ада гьар са кӀелзавай аялдиз школадин юкьван звенода къвезвай тарсар агалкьунралди чирдай мумкинвал таъминарунин мураддалди кӀелун, зегьметдин вердишвилин бинеяр кутун лазим тирди къалурнавай. Има кьвед лагьай ФГОС-дин требованияр тир. ФГОС-дин пуд лагьай несилдин программади лагьайтӀа, аялриз гайи чирвилерин нетижалувал, менфятлувал артухарзава. Ада кьвед лагьай программадилай тафаватлу яз вичин кӀвалах тухунин къайдаяр конкретламишнава. Инал Гуьзел Алиевна лагьайвал, гьам дегишардай ихтияр чаз авач, вири вичин заданиярни галаз гана. Ва и къайдадин важиблувал сад лагьай чкадал эцигнава. ГьакӀни ада эцигнавай и важиблу месэла кӀелзавайбурувай таим истемишунар авун я. Ийизвай истемишунар хъсан гъавурда кьадайвал гьар са предметдай тайинарнава. И къайдаяр бине кьуна муаллимди вичин кӀвалах гьикӀ кьиле тухудатӀа, яни гьикӀ планламишдатӀа къалурзава. Аялрин арада тефир тавун, аялрин сагъламвилиз фикир гун, жув Россиядин гражданин тирди анамишунин бинеяр арадал гъун, жуван ватандал, Дагъустандал, Россиядин халкьдал ва Дагъустандинни Россиядин тарихдал дамах авунин гьиссер. Жув гьи миллетдикай ятӀа анамишунин гьиссер кутун. Алай девирдин школада кьиле физвай дегишвилери кӀелзавай аялрин чирвилер, алакьунар, савадлувал вилик тухунин кӀвалахар артухарзава. Аялдин кӀелуниз, адан дерин чирвилериз сифте классдай башламишна еке тир фикир гузва, яни функциональная грамотность артухарзава дегишвилери. Къвезвай информациядихъ, текстинихъ галаз кӀвалахиз чир хьайила, гьукуматда, уьмуьрда физвай гьерекатрай аялдиз вичи-вичин кьил акъудиз куьмек жезва. И кар бине кьуна, гьам лезги чӀалан тарсара, гьамни муькуь тарсарани аялдиз тарсуна гузвай текстинин винел вичи-вичиз кӀвалахиз чирзава. Сифте яз муаллимди эсердай, я туш тапшуругъдай гьихьтин информация герек ятӀа, метлебар эцигзава аялрин вилик. Месела, къачун чна Эльмира Севзихановади «И йикъар рикӀелай хъипи пеш» лугьудай эсер. Адахъ галаз кӀелна таниш хьайидалай кьулухъ ихьтин кӀвалах тухузва аялри. Аялри сифте чпи чпиз, ахпа жуьтера кӀвалахна. ТӀебиатда физвай дегишвилерикай веревирдер авуна, ахпа а пешинин ихтилат дестейри уьмуьрдив гекъигна ва ихьтин фикирдал атана: эгер чун чахъ галаз, кӀвале, хизандихъ галаз жуван хайи диде-бубайрилай атай аманат тир лезги чӀалал рахун тавуртӀа, чи чӀални гьа и хъипи пеш хьиз буш жеда, тек хьана амукьда, вирида кӀур гуда. Има и чӀалаз и пешинихъни жезва. Идахъ мад са мана ава: инсан яш хьана, вичикай къуват сус хьайи вахтунда, гьа патахъай ихьтин воспитательный кӀвалах тухуз жезва, текдиз амукьун виже къвен тийизвайди. Къачун чна урус чӀалан кӀелунин тарс, Фёдор Иванович Тютчеван шиир «Листья» лугьудай. Аялар таниш хьана, словардин кӀвалахни чпи чпиз словардин куьмекдалди тухвайдалай кьулухъ дестейрин кӀвалах кьиле фена. Гьар дестеди чпин суалриз жавабар гайидалай кьулухъ, чпин фикирар ва жавабар автордин фикирдихъ галаз гекъигна ва лазим чкаяр мад сеферда тикрар хъувуна, выборочный герекзавай чкаяр. Эхирдай аялри «Осенние листья» кьил гана сочинение кхьена ва ам зулун рангаралди безетмишна. И тарс «Окружающий мир» тарсунихъ галаз алакъа аваз фена. И къайдайра, инал заз лугьуз хъийиз кӀанзава, им са только окружающий мирдихъ галаз ваъ, им рисованиедихъ галаз шикил чӀугунва, рангламишна чпи, им русский языкдихъ галаз фенва, сочинение кхьенва аялри. Вот гьа и къайдайра тухвай кӀелунин тарсари аялрин руьгьдин игьтияжар таъминарзава ва абуруз гайи тарсарин менфятлувал артух жезва. Математикадин тарсуникай рахайтӀа, математикадин чирвилер уьмуьрда ишлемишиз чирунихъ еке метлеб ава. Яни гьадалди чна аялрихъ функциональный савадлувилин дибар агакьарзава. Килиг, гъвечӀи классрин аялриз гьихьтин чирвилер гузватӀа. Аялдиз са шумудакай дуьз гьерекат ва дуьз жаваб хкягъиз. Са шумуд амал авай задачаяр ва гзаф действияр авай примерар гьялунин къайдаяр. Таблицайрихъ ва диаграммайрихъ галаз кӀвалахиз. Къаршидин гьерекатдин задачаяр гьализ. Прямоугольникдин ва квадратдин майдан гьисабна чириз. Жуьтера ва дестейра кӀвалахиз. Са уьлчмеяр маса уьлчмейриз элкъуьриз. Гьа икӀ математикадин гьар са задача, гьар са пример гьалдайла, муаллимди аялрин фикирдиз уьмуьрдай абуру кьадай вакъиаяр гъизва, еридин кьадардин жигьетдай сад садав гекъигзава. Пуд лагьай несилдин ФГОС-дин тӀалабунралди мектебда къачур чирвилер чпиз уьмуьрдани герек къведайди, ам герек атайла дуьз къайдада ишлемишизни жедайди аялриз субутарна кӀанда. Маса гафаралди, аялар сифте классрилай башламишна чпин уьмуьрдин рехъ жагъуриз, чирвилерал рикӀ алаз, а чирвилер хкягъай кеспида дуьз ишлемишиз жедайбур яз вердишарна кӀанда. Зун инанмиш я, эгер аялди и кар гъвечӀимаз анамишайтӀа, абурукай чирвилерихъ ялдай, ватанперес, инсанперес ксар жедайдахъ. Тамила Бугадиновна, гила чун квел атанва, чун куь сад лагьай сефер туш чи студиядиз атана, чаз куь веревирдер бегенмиш хьана, куьне тухузвай кӀвалах хъсан яз акуна. Алай вахтунда Чубарук аялрин бахчада и чӀал кӀанарун патал гьихьтин кӀвалах тухузватӀа чаз куьне лагьана кӀанзава. Чаз эхиримжи вахтара аквазва, исятда бязи чи мярекатар, чна къалурзавай, раиж жезвай мярекатар гзаф вахтара урус къайдада тухузва, урус адал бинеламиш хьана материалрал тухузва. Чна лугьузватӀани, чӀал хвена кӀанда, рахана кӀанда, чирна кӀанда, ну ятӀани ахьтин кӀевивал авачирди хьиз аквазва. Куьн гьикӀ я? Гьелбетда, аял чӀавалай лап кьуьзуь жедалди инсандин уьмуьр чӀалахъ галаз алакъалу я. Жуван хайи чӀал чирун чи Чубарук тӀвар алай аялрин бахчадин тербиячийрин кьилин везифайрикай сад я. Саки чна вири мярекатар, чна тарсар лезги чӀалалди тухузва ва жуван чӀалан культурадални чна кӀвалах ийизва. Йисан сифте кьиляй ва эхирдай чи бахчада тухузвай диде-бубайрин собранийра чна чӀал чирунин кӀвалахдиз гегьенш фикир гузва. Абур гъавурда твазва. Амма гьайиф хьи, вири дидеяр чи гъавурда акьазвач. Абур анжах давамарзава анжах урус чӀалалди чпин аялрихъ галаз рахаз. Жуван чӀалал хъсандиз аялдиз рахаз чир тахьайла, адаз амай чӀаларни четиндиз чир жеда. Гьар йисуз чи бахчада чна 10 лагьай октябрдиз лезги чӀалан югъ еке ашкъидалди къаршиламишзава. Чна шиирар кӀелунин конкурсар кьиле тухузва, манияр язва, мисалар, мискӀалар, махар кӀелзава ва жуван хайи лезги къугъунар тухузва. Чи тербиячийрин кьилин везифа язва аялриз ватанпересвилин тербия гун, чӀалаз гьуьрмет авун. Гзаф куьмек жезва чаз лезги чӀалан муаллимрин ассоциациядикай Назират Магомедовна кьиле аваз ва бажарагълу чи Пакизат Фатуллаевнади вири бахчайриз багъишнавай ктабрикай. Абуру аялар ктабри гзаф гъавурда твазва, абуруз бегенмиш я, чазни кӀелиз гзаф ашкъи ава. Заз къенин телевиденидин мумкинвилер къачуна диде-бубадиз эвер гуз кӀанзава. Азиз тир буба-диде, хайи чӀал чира куьне, айиб я течиз хайи чӀал, хъуьреда чал къунши халкьар. Чухсагъул. Чухсагъул, Тамила вах. Гила чун Сийидрин хуьруьн школада лезги чӀал хуьнин рекье тухузвай кӀвалахдихъ галаз таниш жеда. Чаз чизвайвал, эхиримжи вахтара и школада ихьтин гзаф наградаяр къачуна чӀалан гьакъиндай, гьакӀ бязи муаллимрин кӀвалахарни. хъсанбур яз къейд авуна. Квевай, Дилара Алисултановна, вуч лугьуз жеда, куь фикирар башламишда. Эхь, чӀал хуьнин месэла алай вахтунда виридалай важиблу месэла я. Лезги чӀал девлетлу, къадимлу чӀал я. Гьавиляй чнани чи бубайрилай чал атанвай и чӀал аманат яз къвезвай несилрал агакьарун чи буржи я. И важиблу месэла школайра виридалайни чӀалан муаллимрин хиве ава. Аялриз чӀал кӀан хьунин ва чӀал хуьнин йисар кутун патал муаллимди адетдин тарсарилай алава яз, адетдин тушир тарсарни кьиле тухвана кӀанзава. Жуван тарсара за жуьреба-жуьре къайдайрикай менфят къачузва. Месела яз, лезги чӀалан тарсара тарсар гьуьжет, тарсар къугъунар, лезги литературадин тарсара эдебиятдин акъажунар тарсар кьиле тухузва. Лезги литературадин тарсара гьа ихьтин акъажунар кьиле тухудайла, аялриз хайи эдебиятдикай авай чирвилер ахтармишдай, аялрин фагьум, бажарагъ вилик тухудай мумкинвилер жезва, чпи чпиз кӀвалахдай вердишвилер кутазва. Идалай алава яз, аялри ганвай гьар са темадиз чпи тестер туькӀуьрзава, предложенидин паяр алава хъийида, какахьнавай ежеяр лазим чкайрал эхцигиз, гафар существительныяр арадал гъиз ва маса кьатӀун артухардай тапшуругъар кьиле тухузва. Шаирдин уьмуьрдикай, яратмишунрикай проектно-исследовательский кӀвалахар кьиле тухузва. И карди аялриз шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай алава чирвилер къачудай мумкинвилер жезва. ЧӀалан тарсара куьруь сочиненияр, куьруь изложенияр кхьидай къайдаяр ишлемишзава. Гьа идалай алатна школада чӀалан гьефтеяр, шииратдин йикъар, адетрихъ галаз алакъалу мярекатар кьиле тухузва. ЦӀийи къайдаяр ишлемишуни вичин нетижаярни арадал гъизва. Аялри районда, республикада кьиле физвай конкурсра, олимпиадайра чкаяр кьазва. ЧӀал халкьдин чин я, адахъ зурба къуват ава. Ам чирун, хуьн чи гьар садан буржи я. ЧӀал хуьн патал вуч авун лазим я? Хайи чӀалал рахана кӀанда, чӀал хвена кӀанда, дидед чӀалаз вафалу хьана кӀанда, хайи халкьдин тарих, меденият, адетар чир хьана кӀанда. Чухсагъул, гьуьрметлу муаллимар, чна квелди дамахзавайди я, куь са чи райондин дестекар лугьун чна, чӀал хуьнин къабагъда акъвазнавай ксар туш, гьакӀ вири чи лезги чӀал хуьнин карда акъвазнавай ксар я. Квез сагъвилер гуй, алакьунар артух хьуй ва сифте за лагьайвал, куь къадир авай куь ученикар хьуй. Гьелбетда, чӀалан месэла мад сеферда лугьуз кӀанзава чаз, векъиз акъвазнава, ам квахьунин месэлаярни вилик квазва маса халкьарин чӀалар хьиз, чи чӀалани. Има са йикъан, кьве йикъан кӀвалах туш, чи халкь амай кьван, чӀал амай кьван лугьудайвал, халкьни амукьда. Гьавиляй и месэладал гьамиша кӀвалахна кӀанда, югъ-йиф талгьана. Къе ихьтин важиблу месэла веревирд авуна чи студияда, чи тавханада атуна, иштиракуна квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй куь кӀвалахда бегьер гуй, къуй квехъ агалкьунар хьуй, сагърай куьн.